Dzeurlar ngae aqjeq mr jawr le. Dzeurlar ngae jawr, โรงงาน mr-aer nyiq khof smr khof, khoer maeqhu Taiwan meuq-eu bae, oeq khof jawr nae ghofler nae, miqyaq sheuq-awr yaq jawrler nae Cawmbuqli tiq ghaq jawr nae, lawbaw paw tov geuf geuf jawr ma. Miqyaer bae janlar, aqjox janlar-iq Miqyaer jan. Heughaq marmar-iq Miqyaer mir-a laer ngaq-anr cawba ghaq mir-a laer marmar ni jan ma laer noeqtsaev khoer aqmyan nya. Aqjox noeq nae janlar-iq. Ngaq nuima lafkhoer nar, daefle nae jawr ngae jawr-aq, aqma aqda Kalizaq geufluf mae lawr. Ngar daefle nae jan maqngeur lawr. Aerkhawf ni khoer maeqhu ngar maqdaefle misanq nae, aqma aqda Miqyaer khageuf nae daefle lafkhoer nar, yawtiv tiv nga nae, aqda aqma sheuq-iq maeq-aer, aqyuif aqtsu sheuq-iq maeq-aer, uqduq tanqnymr tov jawrsar jawr ngae, yawmawr ngae jawr, Miqyaer-aq aqdui nae jawr mir-a laer ngaeq-aer huiqlar nar ngaeq-aer saqnyaq jeq tanqpuq nar, Miqyaer nae jawr ngae, Miqyaer jawr nae caw tae nga jawr, Miqyaer aqdui nae jawr mir-a laer siqnya lar mir-a. Dzeurlaf ngae aqcawq-euq mircoeq nmr yaq cu taq gar, aqcawq meuq-eu jawr-eu, aqcawq nae jawr nae aqma aqda nae maqyaw jawr ni pirshuir nae jawrjawr huiqlar ma. Aerkhawf ni, iqnan keuv nga jawr-aq, Miqyaer jan lafkhoer Miqyaer aqdui nae jawr mir-a laer Miqyaer nae kurkhof laf naq mir-a. Nawr paershuir nae armyav khof jawr-euq aqdawv lawr kaq? Pirshuir nae jawr-aer nar, ngaq khof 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 khoerpav aqtanq-anr bae-euq tov jawr-aer ma. Aqcawq mircoeq nmr yaq irsaq saq tsawrhaq aqmyav jawr nga lawr. Ardov maqkaq tiq ghaq, ardov jur lorkur tiq ghaq gawr irtaq nae jawr-aq nar, ngamaf aqyawfmaf sheuq-eu nae aqyawf jawr mirnae, aqma aqda jir ardov khoerghaq nae bijawr-ir naeqlaf ngaq khof-a lawr. Nar nymr aqjeq mrnoeq aqgeu deuq ir aqjox janr laer sharnoeq luf-eu nar nymr. Nar nymr sarkaq nar, teugar teu Irsaqleqlav-eu Yeqsur daefle mirkhanq-anr ir laer-eu garkawv janr taq-iq, lafbui mirkhanq-anr jawr ngar nae guiqlanq shar caw-iq guiqlanq shar-iq lawr. Aqjox khawf ni teugar Yeqsur daefle mirkhanq ir mawf mir-a laer aqjeq mir ngar laer nar, Miqyaer nae tserdov-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae teugar irkeuv mawf mir-a laer, dawqdae taef-aer gha ir-aer tiqjeq nar pyurshuir aqmyav ya lo tu nae ya ir nga lawr. Aerkhawf heu lafkhoer-aq, ghaq-aer taef maqpyeuf ni aqdui gawrtur dzaq gawrtur daef gawrtur jawr-eu aqmyav jeq saqyanq puq-aer laer khawf ni aqdui nuijan lafkhoer-aq daefsir khawf ni Miqyaer lafkhoer jir ma laer noeqcaev nae ir taef ma. Nar, laqkhaq caer mya laf-eu gar Irsaqleqlav meuq-eu ya ir mae laer nawq-eu tsawrmyanr dovlar nga laer siqnya nar. Tsawrmyanr dovlar ngar jawr-aq maqbi dovle mya lawr. Aqjeq mir ngar nar, aqdui saqmaf nga nae taef tsawrhaq arghoe arpar muir-aq saqmaf taq beu. Tsawrmyanr teu dovlar mirnae laqkhaq caer mya teu dovlar nga taef lawr. Heu navtaf nar maeqshi paw aqjeq pyeuflar-aer tiqjeq maqpar noeqshaq mir-a. Ya ir khawf laqkhaq caer, maqya ir khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq, maqya ir-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mir ngar nar, iqnan aqdui noeqtmq taq lof-aer noeqcaev taq lof-aer, aqdui noeqcaev taeq nar, aqdui nuinoeq mae jer. Aerkhawf ni Miqyaer nawr noeqtaq laer, Miqyaer laeqhmq taq naeqlaf taef laer noeq taef ma. Ya ir khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq, maqya ir-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq. Nar nawr yawgar ir-eu nae gar yamr nar, aqjox noeq nya dzeurlar ngae navmaqtser pyur ghawqmuir pov ya nya paq, ov taq nya paq laer tov noeq mya laf. Nar nawr pov ya nya taf nar, aqjeq janr laer noeqtaq le? Aqjeq janr noeqtaq nga aernar, tiq, iqnan jir yawqha mawrdo taef maqngeur mirnae, nymr tsawrjir lafkhoer yawqha jir miqyaq sheuq-eu jawr cawq bawlar mirnae, khoerdawq ov yaq par jawrle mirnae, yaq gharduq nymr shirjoer lafkhoer aqjox tov nae aqjox jawr paq nga laer, marmar nmr irkanr jawr khawf ni mrdzaq khawf dawr aqjav ma lawr. Yawqnan yawf ya dzaqdaev dawrdaev aqjav ma. Pyurshuir nae taef gaq taef ir maqngeur. Aer khoernav maqtser, aqdui aqjeq ya sanqpuq aqjeq ya jawr maqsiq yawqha taef ir nae miqyaq aqma aqda aqyuif aqtsu nae maqya jawr mirnae, saqyanq keuvle ghaq tiqjeq aqdui aqjeq ya tanqpuq maqsiq. Aerkhawf ni, aqdui janr-aer tiqjeq lafkhoer-aq, aqdui Miqyaer yaq mirnae aqgar irlar gawqjawr khawf ni Miqyaer noeqtaq nae Miqyaer noeqtmq taq nae canluf ma. Teumirnae, aqjeq yurtaq ngar nar, pyurshuir-aer paw nar arcuiv maqgar taef-a, taiq meuq gar jawr sawrcaev nae lawr. Teumirnae aerkhawf ni, ya mrsar lof-aer aqdui yawsar maqlaeq mar-euq nga. Aqgeujeq ya tanqpuq maqsiq lawr, myawqkhav nmr ya mr mae. Khoergur nae ir maqngeur lawr-iq, aqgeujeq khaqlo baf nar ya baf, khaqlo ciqma baf nar ya baf jeq khawf lawr. Teumirnae muiq-eu aqjeq keuvle khawf ni Miqyaer lafkhoer arnaeq ma laer noeqcaev nae ir ma lawr. Yawqjeq nav-eu goq-aq jir ma. Nargawr pawlaf goq-aq jir nae paq jir mir laqkhaq caer mir-a. Aqyawfmaf kur sanqpaq kur gar dawq taef ma lawr. Hokhof maqya ir nar ni yaqkhof ya ir taef-a laer, pivmaf janr nae ya ir taef-a laer noeqtmq taq ma. Nuisar of tov-aer guiqlanq sar nga jawr Miqyaer tov-aer naeqlaf mir-a lawr. Nar, nymr taiq meuq jawr nae mrdzaq khawf dawr deuq Aqkaqyaq maqaer, maqngeur nar lafnyir paw jawr nae mrdzaq khawf dawr-eu Kavli meuq-eu, maqngeur nar Taiwan meuq-eu, Irsaqleqlav meuq jawr deuq maqaer, aqghaq aqjox bifnaeq mawf nya. Aqdui daefle nga tiqjeq maqjav. Aqdui daefle nga tiqjeq pi nya maqoe kha. Teumirnae nawr sanqlanq khanqtar nawr pyurshuir armyav jav-awq ngir. Irkanr nar tsovmuiq taq nae lawqliq arnar yeur taq arnar, poeq yeur taq-euq dui mae. Aer nawr pi nae maqghofler nya. Ghaq tiqjeq miqnaeq mawf nar, nymq mr sarkaq nar, guiqlanq-eu zir aertaq arsaq saq zir keuvle shawq mae. Teumirnae yawkawr kar-aer Miqyaer jawrgar bi of khof lar mawf nya laer, Miqyaer jawrgar of khof lar-awq laer kakhof-eu ghaq, Aqda Miqyaer, kakhof-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae laer, kakhof-eu jeq bipyeuf mawf nya lawr. Teumirnae nawr ngar maeq-aer tiqkawv laer iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq tiqkhaer laerkhaeq taef-a. Daefle arnan siqnya khawfni shir arnan maqsiqnya. Teumirnae tsawrmawq mawf-awr nae yashir lar maqaer nya tsawrhaq yaf lawr. Teumirnae daef ngae ghoer gaq byan nae, aqda aqma aqyuif aqnyir aqyuif aqtsu cawq-awr nae, Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-awq. Nawr dawq ngaeq nya-euq ngir maqngaeq nya khawfni, sheuq-eu nae, saqlaq saqma jawrgar, aqyuif aqtsu jawrgar sheuq-eu nae lar nae, Aqda Miqyaer jawrgar sheuq-eu nae lar ur-awq. Miqyaer nawq-anr dawqluf mae laer aer taef ma. Ghaqnaeq mawf mir-a lawr. Guiqlanq ma de lawr. Aryamq jar nae aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq nae aqngaeq cawq guiqlanq ma de. Yawqha Miqyaer bosav de dov de.